Hola y muy buenas a todos, aquí Max Gamer 500 y estamos de vuelta en un nuevo vídeo para el canal. El día de hoy, chicos, les voy a mostrar las filtraciones de Fortnite de esta semana. Se ha filtrado que, así como veis aquí, que dicen, estamos viendo en Twitter, que se ha filtrado que las fogatas que hay por el mapa, o sea, no las que conseguimos como objeto, las fogatas que hay por el mapa al lado de las carpas alrededor, se van a poder encender para podernos curar próximamente en esta semana o en la otra. Ya veremos en la próxima actualización de contenido del mapa. También se han filtrado algunos desafíos de la semana 8, pero no todos, así que no podremos ver. Y ahora sí, esta es la primera persona del mundo en tener esta skin. Esta skin de la skin de la tenista y saldrá, no sé cómo ¿cómo se dice? no sé cómo la obtuvo, pero bueno, esta semana saldrá más o menos. Esta skin saldrá la semana que viene o no, o sea, entre esta semana, dentro de esta semana o la que viene. Vale, aquí fue, dame reacciona. Epic Games ha tomado cargos por las quejas de los zombies y está tratando de arreglarlos en la próxima actualización. Sí, chicos, ahora se ha descongelado toda la parte de los huevos del dragón, así que pronto tendremos el castillo descongelado. Dios quiere que en esta semana o la otra. Prosigamos con otra imagen. Como verán, Fortnite ha cometido un error y se supone que esta tienda que han metido ahora, o sea, la que han metido hoy, sería la de mañana a la noche. Pero bueno, son errores que pueden pasar en la vida. Y sin más, es un video corto e informativo de lo que se ha filtrado en Twitter ahora de Fortnite. Así que, bueno, estas son las cosas que se han filtrado. Como veis, aquí están la nueva skin. ¿Veis? Aquí también está eso. La reacción de Ti fue a que lo haya matado un hacker de cuadriclismo. Que la verdad que eso fue una de las cosas más extrañas que he visto yo. Aquí está lo de la fogata que dice: se ha filtrado que próximamente podremos interactuar con las fogatas repartidas por el mapa de Fortnite. Podremos encenderlas para curarnos. Bueno, ven, chicos, todas esas cosas ojalá que las saquen, o sea, que las terminen colocando en el juego, que las implementen, porque yo creo que esa es una muy buena opción de las fogatas, de poder encenderlas para curarte. Y ahora, esto que no lo he leído antes, vamos a leerlo, que es de la nueva ciudad de bloque. El nuevo bloque, con una pirámide gigante, parece ser que está lleno de secretos. Sí, eso dicen, nadie sabe en realidad. Como veis aquí, esta es la nueva ciudad para el que todavía no la ha podido ver. Y bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que les den un like, que se suscriban, que les haya gustado, que esta información les sirva para todos los que querían saber algo de Fortnite. Así que bueno, adiós.